Pamiarsa, Kabupaten Buleleng nglaksanayang pemilihan perbekel serentak nemonin rahina Redite, tanggal 31 Oktober, warsa 2021, sane kamiletin 40 desa ring kutus kecamatan. Ring pamargin pemilihan perbekel inucap panyarengan pemilih sane rauh ka TPS ageng, yadiastun ring tengahin kahanan COVID-19. Kawentenan 40 desa ring kutus kecamatan Kabupaten Buleleng nglaksanayang pemilihan perbekel serentak tanggal 31 Oktober warsa 2021. Anutin seseleh tim liputan magenah ring silih tunggil TPS Desa Bakti Seraga, Kecamatan Buleleng, kasumekenan tur panyarengan pemilih antuk nglaksanayang pemilihan perbekel kauningin ageng. Yadiastun asapunika, pamargin protokol kesehatan sampun mamargi becik. Panreptian taler lajeng kalaksanayang olih petugas sane majaga. Ring samian TPS irika kajaga olih kalih diri anggota saking kepolisian miwah kalih petugas Linmas saking desa irika. Asapunika taler majeng desa sane katarkayang kahanan rawan, kawewehin antuk kajaga olih kalih diri Brimob. Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana ring selah galah nyelehin TPS maosang rauh mangkin kamargiang pemilihan perbekel magenah ring 40 desa sawewengkon Kabupaten Buleleng kakantenang antar anut saking seseleh sane sampun kalaksanayang. Ya, kita melanjutkan hari ini pemantauan. Memang sebelumnya juga ada dipantau terus kan, Mas Apil kan sama Pak Kapolres. Hari ini kita langsung lihat kondisi lapangan, pemilihan di beberapa TPS, ya. Dan sementara masih landai. Dan antisipasi Pak Kapolres sudah memasang situasi yang kalau diperlukan ada persoalan, dijaga terus. Harapan saya nggak ada persoalan. Sekarang sangat tinggi ya, kita lihat tadi, tinggi sekali. Sampai jam 12 sudah ditutup, sudah dihitung. Hasilnya bisa hari ini, tapi besok baru boleh resmi diplenokan. Pemilihan perbekel serentak puniki kamiletin olih 123 diri calon perbekel. Calon perbekel inucap luire rauh saking 117 krama lanang miwah nem diri krama istri sane kapilih ring kawentenan 319 TPS sane sampun kasiagayang. Komang Yuda, Bali TV.